Drei gah sa ai hlăm kdrăn plah wang, čuang jơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng. Dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp aê khua păn kŏ. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Dega News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Dega čư̆ čhiăng drei, dôk hdĭp tar ala dap kngư čư̆ čhiăng. Kyua kơ klei knŭk kna Yuăn klin plah mă lăn ala djuh, kyua kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai klei đăo. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê, lăn ala djuh drei jih knŭk kna klin plah mă. Snăn anak Dega čư̆ čhiăng drei đuĕ dăp kdê hriê mbăng hdĭp ti ala čar Kur jing Campuchia. Leh anăn hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái jing kơ aduôn aê tinei jing UN Thái Lan. Msĕ snăn, jih jang klei anăn lu snăk anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei, djăp msĕ si klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Knŭk kna Yuăn klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, knŭk kna Yuăn klin mă krư̆ đăl drei. Snăn mâo lu kênh YouTube dưi mđing, mđung, leh anăn dưi msĕ si hưn hiu tar ala čar rŏng lăn. Jih jang klei anăn msĕ snăn. Lu kênh, kênh Dega News, kênh Ƀăng Adrênh News, leh kênh Dak Lak News, leh kênh msĕ si Êđê Mdrak News, leh lu kênh mkăn đa đa, lu snăk. Snăn ƀiădah jih jang klei kênh anăn mđung kơ grăp anĭt mmông, kơ grăp yang hruê ƀlĕ kơ klei knŭk kna klin kăm ghă ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê, leh anak Dega čư̆ čhiăng msĕ si ñu plah mă lăn ala djuh, ti msĕ si ti Plei Hra, xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai, lu Plei Pier, đa Plei Tông Krăk, msĕ snăn. Si ngă ñu ngă, hma digơ̆, pưk digơ̆, anôk digơ̆. Ñu čuh hĕ wăt pưk digơ̆, leh anăn ñu čiăng mă lăn anăn, pô hma anăn, jao wĭt msĕ si kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Digơ̆ amâo ư ôh, digơ̆ amâo tŭ ôh, amâo gưt ôh, snăn si ngă diñu ngă, ñu mă krư̆ pô gơ̆, leh anăn ñu čăm pô gơ̆ hŏng phao, msĕ snăn găp djuê êpul ah. Ênguôt snăk, knap snăk, jih jang klei anăn. Snăn kơ klei knŭk kna klin kăm ghă ngă jhat ƀai, kơ klei knŭk kna klin amâo brei klei êngiê klei đăo, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn mlan ti tluôn amâo lŏ dưi dôk ôh. Yua ya ngă, tơdah dôk, ñu mă krư̆, mă kđăl, mă čăm, mă biêng, drei ƀuh msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă amâo lŏ ƀiă ôh, truh kơ 14 thŭn, anei jing krư̆ gưl tal dua. Snăn hruê ti tluôn, mlan ti tluôn, lu snăk anak Dega čư̆ čhiăng drei lŏ đuĕ hriê dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čư̆ čhiăng hriê phă ala čar Thái Lan. Msĕ snăn, êbeh kơ êtuh, jih jang klei anăn, snăn drei ƀuh, si ngă, knŭk kna klin ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ngă jhat ƀai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ktư̆ juă drei, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ plah mă lăn ala djuh drei. Si ngă drei ƀuh, msĕ si ti Gia Lai, anăn jing msĕ si xã Ră Kăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Tơdah anak Dega čư̆ čhiăng drei mă djuh, mă msĕ si kyâo đơ păl, đơ pha, ngă djuh, msĕ si tŭk, riă, êsei djam. Snăn ñu mă jih, truh ti trạm ñu amâo brei ba wĭt ôh. Ƀiădah bi Yuăn ñu mă kyâo prŏng, mă kyâo điêt, leh anăn phă boh tâo, mă boh tâo, mă čuah, dŭm čiăng mă, dŭm čiăng ba wĭt ñu amâo mă ôh. Snăn drei ƀuh amâo mâo klei mtăp mđơr ôh. Leh anăn anak Dega čư̆ čhiăng drei tinăn si ngă phung ayŏng adei Gia Lai ngă hma, nao hma jah jing pla mtei, pla hbei, msĕ snăn. Amâo prŏng ôh, 1 sào, amâodah 2. Snăn mmông digơ̆ jah, mmông digơ̆ pla ñu amâo mă ôh. Snăn leh digơ̆ mă boh mnga hruê anei. Snăn si ngă diñu ngă, ñu nao pơ̆ng msĕ si giê, Yuăn lač đóng cọc, amâo brei lŏ ngă ôh. Tơdah lŏ nao ngă, lŏ nao pla, snăn ti anăp anei ñu srăng mă krư̆ yơh. Msĕ snăn. Snăn drei ƀuh bi Yuăn ñu amâo mâo lŏ điêt ôh. Hdŭm čiăng ngă, hdŭm čiăng jah, hdŭm čiăng čŭk, 100 héc, 1000 héc. Jih đơ lăn dap kngư, rai kơ Yuăn, ƀiădah amâo mă ôh. Anăn drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin lač mtăp mđơr, Êđê hŏng Yuăn, công bằng, dân chủ, văn minh, ƀiădah drei ƀuh amâo mâo klei anôk mtăp mđơr ôh. Snăn, msĕ si kâo lač mlan ti tluôn, lu snăk anak Dega čư̆ čhiăng drei amâo lŏ dưi tŭ klei knap mñai, knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, amâo mâo klei đăo, amâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa djuh jih Yuăn klin plah mă, snăn lŏ hriê êbeh kơ êtuh čô mlan ti tluôn. Snăn jih jang klei hriê anăn, snăn mgi hruê 28, mlan 2 thŭn 2023, snăn jing mâo nhà báo Mi srăng hriăm tuôm djăp msĕ si knuê kâo lač đa êđai, msĕ si kênh YouTube Dega News, leh anăn msĕ si kênh YouTube Dak Lak News, leh kênh YouTube msĕ si Êđê Mdrak News, leh Ƀăng Drêñ News, lu kênh Canada. Snăn arăng čiăng êmuh si ngă klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng hruê anei. Leh si ngă klei kăm ghă drei đăo Aê Diê. Snăn drei ƀuh leh. Tơdah drei lač hŏng kƀông, sĭt nik klei anăn diih kâo drei thâo leh, jing dưi Yuăn klin Việt Nam. Si ngă ñu lač, ñu lač knŭk kna Amêrik, knŭk kna Amêrik amâo mâo sĭt ôh. Leh knŭk kna Amêrik ñu lač msĕ si không chính xác, jing amâo djŏ ôh ñu lač. Thiếu nhất quán, thiếu minh bạch, ƀiădah dŏ anăn jing drei ƀuh si ngă sĭt nik klă nik drei ƀuh ti ƀuôn Čuôr Knia. Snăn si ngă ñu nao krah ti sang êa krêč. Snăn aduôn aê Kôstum jing đại sứ Mi ti ala čar Việt Nam nao tuôm hŏng msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, čiăng êmuh, čiăng blŭ hrăm, čiăng mă kê kngan, čiăng dôk gŭ mbĭt, leh anăn čiăng êmuh klei đăo si ngă mâo klei êngiê mơh. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin amâo brei ôh. Khuă hĕ ƀăng bhă, leh anăn suôt đại sứ brei đuĕ kbưi mơ̆ng êa krêč. Msĕ snăn, anăn drei ƀuh jih jang klei anăn jing klei arăng lač, knŭk kna Yuăn klin amâo mâo klei êngiê ôh, klei anăn jing sĭt. Anăn jing ti ƀuôn Čuôr Knia, xã Ea Bar, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Bi ti ƀuôn Sŭt Mđưng, xã Cư Suôi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, sang Y Kung Niê ăt msĕ mơh. Lu mật vụ công an tỉnh Đắk Lắk, jing phung Êđê đa đa, phung Yuăn, leh lu mnuih mkăn đa đa. Ñu čŭt čhum ao ƀuôn sang, yang ƀuôn, leh anăn ñu pioh bi rŭng hŏng phung sang, hŏng găp djuê jih pul. Ñu mŭt hlăm sang, ñu čŭt wăt hdruôm jơ̆ng, čŭt wăt djep, ñu dlăng kơ arăng hơăi mung mang. Leh anăn ñu kăm ghă amâo brei blŭ ôh. Jih jang klei anăn ñu lač phung msĕ si Đêga čư̆ čhiăng dôk jưh hđăp ti ala čar Thái Lan, snăn jing čŭt mčhur klei anăn. Hlei anăn, anăn jing ñu ƀâo anăn Y Kuñ Ƀuôn Dap. Ƀiădah jih jang pô ƀâo anăn jing msĕ si chủ tịch xã, jing mniê arăng thu. Ñu lač Y Kuñ čŭt mčhur. Ƀiădah drei ƀuh jih jang klei anăn si ngă. Lăn ala êa djuh drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, dơ̆ng mơ̆ng aduôn knuê aê đưm, Yuăn plah mă klei đăo drei amâo mâo êngiê, dơ̆ng mơ̆ng aduôn knuê aê đưm, Yuăn dôk ngă jhat ƀai, dôk bi rai anak čư̆ čhiăng Đêga drei, dôk bi mdjiê, dôk krư̆ đăl, dơ̆ng mơ̆ng Y Kuñ ka mâo dih, amâo djŏ mrâo anei ôh. Msĕ snăn, anăn jih jang drei ƀuh, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala êa djuh drei jih knŭk kna klin plah mă. Msĕ snăn, hruê anei, tar ala čar rŏng lăn, tar ala dap kngư, ti Dak Lak, ti Gia Lai, ti Lâm Đồng, leh lu anôk mkăn đa đa dôk rŭng răng kyua klei đăo amâo mâo klei êngiê, leh anăn lăn ala êa djuh jih Yuăn klin dôk plah mă. Drei ƀuh msĕ si ti thôn Karen, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, snăn hruê anei Yuăn klin dôk čuh mă pưk mă hma, Yuăn mă jih lăn ala digơ̆ leh jao kơ công ty mkăn. Msĕ snăn, snăn ƀuôn sang, yang ƀuôn phung Karen ti Lâm Đồng amâo tŭ ư ôh. Snăn digơ̆ ur krao, čiăng jưh mdei klei đăp êa, čuh êa leh mă lăn digơ̆. Snăn si ngă ñu ba drei ƀuh, msĕ si ñu ba cơ động ñu, leh anăn quân đội ñu, pioh čĭk čăm biêng ƀuôn sang. Ƀiădah jih klei anăn si ngă, snăn klei anăn lu drei ƀuh leh, djăp anôk ƀiădah drei amâo mâo bằng chứng ôh. Anei jing bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng, snăn arăng čiăng kơ klei anei. Jih jang ti anăp anei, snăn tui si kâo thâo, arăng srăng mkra kơ klei mrô sa, kyua klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh. Tal dua, arăng srăng mkra kơ klei msĕ si knŭk kna klin plah mă lăn ala êa djuh, ti Lâm Đồng, ti Dak Lak, ti Gia Lai, djăp anôk ơ găp djuê jih pul. Msĕ snăn. Jih jang klei anăn. Snăn drei ƀuh, drei thâo kơ klei anăn. Ñu lač jih jang klei anăn amâo mâo sĭt ôh, wăt drei ăt msĕ mơh. Chính Amêrik ñu lač ăt msĕ mơh. Amêrik jing Mi ñu lač thiếu chính xác, thiếu nhất quán, thiếu minh bạch. Ƀiădah dŏ anei amâo mâo thiếu ôh, jing drei ƀuh sĭt. Snăn jing jih jang klei anăn ñu bi luar, ƀiădah amâo mâo luar ôh jing sĭt. Msĕ snăn ơ găp djuê jih pul. Snăn, ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Đêm Mdrak News adei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu.